Hola, bienvenidos a Mundo Pinipón. ¡Hola! Una pregunta, ¿os gustan las brujitas? Sí, mucho. ¿Y no os dan miedo? ¿Miedo? A mí lo único que me da miedo es un examen sorpresa de mates. Pero si son monísimas. Mi preferida es Aracnia, con su pelo rosa. ¿Y la tuya, Lara? La mía es Katia. Mira qué miedo da. Pues no os pongáis tan chulitas porque hoy tengo preparado un reto que pone los pelos de punta. Os lo van a contar Jorge y Daniel. A ver qué es. Hola Lara. Hola Mara. Yo soy Daniel. Y yo Jorge, del canal Pinipón Action. Como vosotras nos retasteis a nosotros el otro día, Daniel y yo pensamos en retaros a vosotras esta vez. Espero que estéis preparadas porque allá va. Daniel, ¿se lo cuentas tú? Vale. Trata sobre brujitas y de adivinar. ¿Ves estas cajas? Pues hay brujas dentro y tenéis que adivinar qué brujita es. ¿Qué pasa si no aciertas? Pues si no acertáis, lo que pasará es que caerá un terrible hechizo sobre vosotras. ¿Aceptáis el reto? ¡Mucha suerte! ¡Y que gane la mejor! ¡Buah! No será para tanto. Acepto. ¿Y tú, Lara? Yo, contigo, juntas hasta el final. Pues preparadas, listas, ¡Mixis Max! Primera cajita. Una pista. A esta brujita le encanta volar. Con su escoba o con su sombrero de bruja. Muy fácil. Es Vampiria. A ver... ¡Correcto! ¡Correcto! ¡Exacto! Muy bien, somos unas pros. Bueno, me parece que os lo voy a poner un poco más difícil. En esta cajita está la más pequeña de las brujitas. ¿Esto es fácil? No, lo siguiente es Alia. A ver... Exacto. Alia. ¡Eso es! ¡Correcto! Qué aburridos ganar siempre. Lara no tenía que haber dicho eso, porque a partir de ahí las cosas se complicaron. Y mucho. Bueno, me parece que os lo voy a poner un poco más difícil. En esta cajita hay una brujita de aire. Yo digo que es Aracnia. A ver... ¡Oh, oh! Oh, no es. ¿Y ahora qué va a pasar? Pues no lo sé. Mara. Un momento, ¿qué es ese viento? ¡Es el hechizo de Huracanis! ¡Lara, sujétame, que me voy volando! ¿Qué hacemos? ¡No lo sé! ¡Sujétame! Si abrís otra cajita, parará el hechizo. ¡Corre, ábrela! Vaya, menudo hechizo. Ha llegado hasta la ciudad de Pinipón Action. Por fin. Por fin ha parado ya. Mira, ¿quién había en la cajita? Katia. Era Katia. ¡Qué guapa! Ay, ¿no te parece que hace mucho frío? Sí, hace bastante, hace mucho frío. Sí, qué frío. Ay, ahora empieza a hacer un poquito más de calor, ¿no? Sí. Un poco. Ay, Hace mucho calor. sí, ahora sí, empieza a hacer... Ay, yo me estoy asando, ¿eh? Rápido, abrid otra caja. Corre. Es Serpentia. Es Serpentia. ¿Ahora qué pasará? Tiembla el suelo. ¡Ay, es No. verdad! ¡Terremoto! ¡Ah! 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 ¡Ay! ¡Que me caigo! ¡Ayuda! ¡Ah! Rápido, chicas, abrid la última caja. Vale. Vamos, Mara. ¡Aracnia! Mara. Aracnia. ¡Arañas! ¡Guau! ¡Menudo hechizo! ¿Tan mal os ha ido? Menos mal que en la ciudad de Mixópolis no hay hechizos. Pero soy malotes. Lara, Mara, ¿dónde estáis? Ya ha pasado todo. No queremos salir. ¿Por qué? Venga, vamos, salid. Pero, ¿qué os ha pasado? Porque las brujitas se han enfadado con nosotras y mirad, nos han convertido en gato. No pasa nada, el hechizo se pasará en un Mixis Max. Digo, en un Pispás. Ahora ayudadme a despedir el vídeo, gatitas. Si tú también quieres ser un mega fan, no te pierdas nuestros retos en Pinipón. Y recuerda,
1, 2, 3, Mixis Max. Y también id a ver el vídeo que les propusimos a Jorge y Daniel en su canal de Pinipon Action. Un momento, ¿qué es eso?